Abu Dzar Al-Ghifari, gubernur. Padâ bi' menteri. Èentar bi' Sayyidina Umar. Ternyata dâmar, lem-malem, adâ' dâmar. Dâlem. Rosan. Èpanggil. Tang-pettang lo' ngatèla'. Mau ètamoyan, dâ' emma kabhâr sampèyan, dâ' emma kabhâr sampèyan. Sayyidina Umar dâri Madinah, entar dâ' ka Irak, dâ' ka Baghdad. Kemma Abu Dzar, tang pegawai, sè èghâbây gubernur dinna'. Sè tok-tok maso', ternyata petteng. Adâ' dâmar. Kènè' mabânnè Sayyidina Umar, pakona bânta, makè la tang-pettang. Sayyidina Umar èghâghâ polè, èghâghâ lamang, ternyata lamang kaddhu'. Bânnè pas toju' saèngghâna. Èghâghâ teppa' ka bântal polè, bântal ècolè'-colè' teppa' sè rebbhâ. Sayyidina Umar, "Alam, ya Aba Dzar, alam nuwassi' alaik." Abu Dzar, sampèyan kan marè èberri'in gaji. Gaji halal. Amma roman sampèyan. Abu Dzar pas molar. Ya Umar, hal. Èngghi, Sayyidina Umar, sampèyan enga' hadisan. Haddatsanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èngghi. Kenapa lo' enga' sampèyan lambâ' Kanjeng Nabi toman abhânta dâ' kita bersama è masjid? "Liyakun zadu ahadikum minad dunya kazadir rakib." Mon bisa tang sahabat bân odi' neng dhunnya padâ bi' sangona rèng musafir. Ka Abu Dzar. Dhâddhi kaulâ enga' musafir kènto bânnè penduduk asli. Dâ' mon musafir, kaulâ bâdâ lama untuk bisa bâdâ. San sèdhâ. Èngghi, san sèdhâ. Èngghi, bâdâ sahabat sè amèmpè. Èngghi, sahabat laèn maso' sowarghâ, andi' taman bân sè macem. Èngghi, bâdâ arè ghi' kènè', wa' mon terro jhelling dissa'. Dissa' Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari, mon bâ'na tao neng dissa', lebbi luas bi' tang andi' rèya. Pas ètanya'aghi bi' sè amèmpè pangrasana arapa Abu Dzar mè' andi'? Bâlessan, "Li'annahu yadfa'ud dunya bis-sadri wal yad." Karna Abu Dzar Al-Ghifari nolak dhunnya bânnè kèng coma dâdâna malolo, tapè bi' nang-tanang lo' endâ', bi' dân-bâdân lo' endâ'. Oke. Nèka sè maksod, nèka sahabat. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى: وأما غيره فلا يقدر عليه، فالتعريج على التنعم بالمباح خطر عظيم. Anapun rèng laèn Imam Malik, maka ta' bhâkal kellar attas sè èsebbhut. Kitab Imam Ghazali ngomentarè kadhâddhiyân èngghi mon Imam Malik makè toju' neng korsè emmas, lo' kèra tertipu bi' dhunnya. Tapè mon laèn Imam Malik tako' bahaya. Nèka sè maksod. فالتعريج على التنعم بالمباح خطر عظيم. Maka dhinèng condong attas amat nè'mat kalabân bhârâng bhennal, خطر عظيم, panèka bahaya sè rajâ. Nèka lo' abhânta bhârâng subhat. Napa polè bhârâng haram? Bhârâng bhennal mon talanjhuk, kalambhi bhennal tapè sampè' talambâs. Mobil bhennal tapè sampè' talambâs. Roma bhennal tapè sampè' talambâs. Bât-talèbât sampè' israf bân sè macemma, خطر عظيم, bahaya rajâ. Bârâmpa bânnya' bhârâng bhennal, bhârâng halal bisa disebbabbhâghi orèng tacabbhur dâ' ka bhârâng haram. وهو بعيد من الخوف والخشية, dhinèng sè èsebbhut panèka tako' dâri, panèka jhâu dâri tako' والخشية bân tako'. Ghi, biyasana orèng, ghi, mangkana dhâbuna para ulama, Torah èka andi' rèng alim nèka sèttong. Neng Qur'an, neng hadis, ghâ' adâ' Torah palèng penting, tako' dâ'. Dhâddhi sè èkoca' rèng alim sè ulama, pola sè pènter maca kitab bânnè, sè bânnya' titel bânnè. Sadhâjâ mon ètelusurin informasi dâri Qur'an bân hadis tentang sifat ulama, mesti pertama sè tako'. Sè ra abâ'na makè lo' onèng maca kitab kor tako' dâ' Allah, فهو عالم بالله, alim dâ' ka Allah. Sè ra abâ'na sè lo' tako' dâ' ka Allah, makè lo' onèng maca kitab, berarti bânnè ulama. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Bi' Allah èfokus. Pastèna innama, parabbhut innama nèka berarti nepteppaghi sèttong parkara bân nadâ'aghi dâri sè laèn. Bi' Allah seolah-olah nadâ'aghi rasa tako' dâri laèn ulama. Sifat tako' dâ' Allah coma andi' ulama malolo. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Dhâddhi biyasana orèng sè lakar ghellâ' napa, bor-amboran dâlem wah-mèwahan è dâlem bhârâng mubah, nèka biyasana jhâu dâri rasa tako' dâ' Pangèran. Kèng korang tako' engka'. Berarti ghi' bâdâ tennangan mon neng dhunnya ghi' mobil ghi' ghântheng roman ghi'. Nèka sè èmaksod dhâbuna Imam Ghazali kènto. Namong kadhi ator sè èadâ' kènto Imam Ghazali dalam kitab Ihya berbicara dalam konteks wara'. Dalam konteks wara' jhâ' sampè' dâ' ka syubhat haram, bhârâng halal bânnya' kalèro. Bhârâng halal bânnya' kalèro. Nèka sè èmaksod. Kanjeng Nabbhi paman maso' dâ' dâlem sèttong sahabat. Bâdâ kordèn. Kordèn. Aobâ salèrana Kanjeng Nabbhi. Sampè' laènna Ka'bah èberri'in kaèn, ro. Zaman lambâ'. Padahal bânnè bhârâng haram. Tapè Kanjeng Nabbhi dâri bellâ sè dâ' sahabat jhâ' sampè' wa-mèwa ghellâ'. Mangkana patot manabi bâdâ carèta Abu Dzar Al-Ghifari sampon dhâddhi gubernur, bânnè bupati. Napa bupati? Nah, kalèbun, bânnè kalèbun, ma' kalèbun samangkèn nompa' mobil napa? Ghu majâgâ kabbhi. Abu Dzar Al-Ghifari gubernur. Padâ bi' menteri. Yang terus Sayyidina Umar. Ternyata dâmara, lem-malem adâ' dâmara. Dâlem. Rosan. Èpangghi. Teng-petteng lo' ngatèla'. Moy tamoyan, dâ' emma kabhâr sampèyan, dâ' emma kabhâr sampèyan. Sayyidina Umar dâri Madinah, entar dâ' ka Irak, dâ' ka Baghdad. Kemma Abu Dzar, tang pegawai, sè èghâbây gubernur dhinna'. Sanè tok-tok maso', ternyata petteng. Adâ' dâmara. Kènè' bânnè Sayyidina Umar, pakona bânta, makè la teng-petteng. Sayyidina Umar ghâghâ polè, ghâghâ lamang, ternyata lamang kaddhu'. Bânnè pas toju' sarèngana. Teppa' ka bântal polè, bântal ècolè'-colè', teppa' è sè rebbhâ. Sayyidina Umar wahid, "Alam ya Aba Dzar, alam nuwassi' alaik." Abu Dzar, sampèyan kan marè èberri'in gaji. Gaji halal. Amma roman sampèyan. Abu Dzar pas molar. Ya Umar, hal. Èngghi, Sayyidina Umar, sampèyan enga' hadisan. Haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èngghi. Kenapa lo' enga' sampèyan lambâ' Kanjeng Nabbhi toman abhânta dâ' kita bersama è masjid? "Liyakun zadu ahadikum minad dunya kazadir rakib." Mon bisa tang sahabat bân odi' neng dhunnya padâ bi' sangona rèng musafir. Ka Abu Dzar. Dhâddhi kaulâ enga' musafir kènto bânnè penduduk asli. Dâ' emma musafir, kaulâ bâdâ lama untuk bisa bhâdhu. San sèdhâ. Èngghi, san sèdhâ. Èngghi, bâdâ sahabat sè amèmpè. Èngghi, sahabat laèn maso' sowarghâ, andi' taman bân sè macem. Èngghi, bâdâ arè ghi' kènè', wa' mon terro jhelling dissa'. Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari, mon bâ'na tao neng dissa', lebbi luas bi' tang andi' rèya. Ètanya'aghi bi' sè amèmpè pangrasana arapa Abu Dzar mè' andi'? Bâlessan, "Li'annahu yadfa'ud dunya bis-sadri wal yad." Karena Abu Dzar Al-Ghifari nolak dhunnya bânnè kèng coma dâdâna malolo, tapè bi' nang-tanang lo' endâ', bi' dhân-bhâdhân lo' endâ'. Nèka sè maksod, nèka sahabat. Dhâddhi mon lakar Imam Ghazali aberri' penelitian dâ' kadhâddhiyân dâlem generasi-generasi awal ulama salaf, kèng anèka pon. Napa polè bhârâng syubhat, bhârâng haram, bhârâng halal lo' endâ'. Oke. Nah, Utsman la adhâbuwâghi, bâdâ kabbhi dhân kaulâ, ma'asyiras sahabah, tarakna sittan ki tis'atan wa tis'ina halalan makhafata wahidin minal haram. Kabbhi sahabat engko' kabbhi biyasa lambâ' odi' neng zaman 99 bhârâng halal ètinggal, kèng polana kabâtèr dâ' sèttong bhârâng haram. 99 kalakowan lo' èlakone. Arapa? Karna engko' malakone lagi ghâgghâr ka haram. Bhârâng halal. Nah, nèka lo' èlakone dâri teng-atèna para sahabat. Nèka mangkana Imam Ghazali pon ngomentaren bahwa orèng ulama sè soghi, ulama sè bânnya' bhârâng bennang bân bhârâng mèwana sè èollèyaghi, meskipun ollè sèttong. Imam Malik sakèng lo' ollè, Imam Malik ambu. Nèka ollè sèttong. Bânnè khusus ulama malolo, adâ' bhidhâna. Ulama bi' kaulâ bi' sampèyan sè bânnè ulama, ollè wa-mèwa. Sè pentèng lo' kaloppaèn ibadah dâ' ka Allah. Sè pentèng lo' kaloppaèn zakat. Sè pentèng lo' kaloppaèn kewajiban. Sè pentèng lo' kaloppaèn dâ' ka fakir miskin sè sekitar kita. Sè pentèng dhunnya halal sè mobâ kènto lo' dhâddhi sabâb takabbur dâ' kaulâ bi' sampèyan. Ta' ponapa, Bunda. Namong nèka sè èmaksod. Imam Ghazali ngala' cara sè lebbi èngghi. Èngghi. Polana biyasana ulama kènto tako', mon tako' ka'dinto seharusnya èngghi. Kan sè polè jhughân lo' maso' akal, jhâ' sakèng kèng adâ' sè ngallè kabhâr kènto jhâng-jhâng mohal. Jhâng-jhâng mustahil. Tapè karna sè ngallè ulama sè lekkas terpercajâ lo' ngèr-ghândhâ, terpaksa kaulâ bisa karna bhender aja. Muhammad ibn Wasi', èngghi apolowan taon lo' toman nyandhâr. "Lima la tattaqi, apa napa sampèyan Muhammad ibn Wasi'?" Muhammad ibn Wasi' kènto morèdda Abdullah bin Mas'ud. Muhammad ibn Wasi' èngghi kènto morèdda Abdullah bin Mas'ud. Andi' pembantu sekitar 5 taon lo' arassa sangghu buta, bân lo' toman jhelling. Dâ' pembantuna binè'. Sangghu buta, baru ollè 5 taon ètemmo jhâ' lo' buta. Abdullah bin Mas'ud adhâbu, "Ama law ra'aka Muhammad la fariha bik." Adhu, kakè jhâ' sakè' nyampo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bhunga ka kakè. Dhâbuna Abdullah bin Mas'ud. Nah, nèka apolowan taon lo' toman nyandhâr. Èpanglo bi' orèng, "Lima la tattaqi, apa napa sampèyan lo' nyandhâr?" Orèng nyandhâr nè orèng sè arassa salamet. Engko' ulama, lo' arassa salamet. Ulama kodhu tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama engko' tako', tako' maso' naraka, engko' apa polè sè, ngghi, sè tèdung sè marobâ nyandhâr, engko' mon bisa lo' toman nyandhâr. Nèka. Jhâ' sakèng adâ' sè ngallè carèta kènto, jhâng-jhâng lo' parcajâ. Tapè nèka ulama. Wa khassatu ulama'illahi ta'ala al-khasyah. Èngghi, wa khassiyatu ulama'illahi ta'ala al-khasyah. Dhinèng kekhususiyat, khusus, keistimewaan ulama Allah, panèka tako'. Sèra bhâi sè tako' dâ' Allah, sè lebbi tèngatè, ngala' jhâlân sè lebbi tèngatè nèka ulama Allah. Wa khassatul khasyah, wa khassiyatul khasyati at-taba'ud min madhannil khatar. Dhinèng katantona tako' panèka jhâu dâri pan-bârâmpan parsangkana kabahayaan. Dhâddhi, ratoran ulama kènto tako'. Ratoranna tako', orèng kènto lo' nerabâs bhârâng bahaya. Dhâddhi, mon andi' mobil mewah karana bahaya takabbur, pon, ngala' mobil sè bhender. Mon karana andi' roma rajâ, engko' cora' sombong mon andi' roma rajâ, maka ngala' roma sè sederhana. Bân manabi ètolès, èngghi bân manabi ètolès, otabâ èdingngaghi bân èbâca sejarah para ulama, sampè' ka zaman sè semma' samangkèn. Sekitar 30, 40 taon sè tapongkor. Nèka sè ngarang Muhammad bin Hasan Al-Masyar. Ghuruna ghuru tang kaulâ, kaulâ lo' nyapo. Namong kaulâ nyapo dâ' santrèna. Sadhâjâ santrèna sè adhâbu, sè morok, sè molang neng Mekka adhâbu, mon maso' dâ' Muhammad ibn Hasan Al-Masyar, padâ bi' maso' dâ' sahabat. Arassa maso' dâ' zaman sahabat. Anapa? Karna dâlemma cè' sederhana, adâ' kolè. Pas tatengngara Syekh Hasan Masyar enga' sahabat, mon mangghi tamoy. Mon toju' mangarèngghi, mon ajhâlân lomampa. Dâmma ratoran sahabat. Tèngghu dâmma akhlak Abu Bakar, Umar, Utsman, tèngghu kabbhi bhâreng Muhammad Hasan Al-Masyar. Dâgghi' buruwân. Nah, polè zaman lambâ', zaman sakaliber Imam Ghazali bân samacem. Nèka sè maksod. Wa minha an yakuna mustaqsiyan anis salatin. Bân bâdâ sabâgiyân dâri tengngèr ulama akhèrat, arebbhâ dâ' orèng èngghi ulama èto mustaqsiyan panèka majhâu, ngarekkem anis salatin dâri pamarènta, dâri sultan. Dhâddhi, lo' toman abung-hubung kalabân pamarèntaan. Fala yadkhulu alaihim albattah. Maka ta' maso' pasèra orèng alim, orèng alim akhèrat alaihim atas sultan, albattata sama sakalè. Lo' èghâbây langghânan entar ka, èngghi, pejabat. Madama yajidu ilal firari anhum sabilan. Salangghângnga langghâng pasèra orèng, orèng alim nèka mangghi ilal firar dâ' kaburu anhum dâri pamarènta, sabilan dâ' ka jhâlân. Mon ghi' bisa lo' ahubungan kalabân politik, bân pamarènta bân jabatan, nèka sala sèttong ratora sè napa, sè tolès sareng ulama tasawuf. Kaulâ lo' abhânta kajiyân fikih, kajiyân fikih kaulâ bi' sampèyan bisa jadi laèn rembhâk lagi. Fikih kèto, mangkana Imam Ghazali neng kitab Ihya, fikih rè èlmo dhunnya. Ajhâr wudu, ajhâr rukun bhâjâng, ajhâr jual beli syarat rukun bhâjâng. Èlmo zahir, èlmo dhunnya. Anèka èlmo batin, akhlak. Mangkana lo' ngalakonè dâ' kalakowan kèto Ghazali orèng sè acalon wali. Dhâddhi mangkana kaulâ lo', bânnè, sènga' jhâ' terabas, bân jhâ' kotas kabbhi. Oh, berarti kèyaè sè entarân dâ' bupati ro berarti kèyaè dhunnya. Mangkèn, mangkèn. Kaulâ bisa pas mangkèn abhânta konteks tasawuf. Wali ya mon noro' Ihya wali. Bânnè berarti orèng sè lo' atoro' Ihya mangkèn ngala' apa, rukhsah kamora'an, berarti sala bânnè. Dhâddhi mangkana ulama entar dâ' ka pejabat, kèto itu umumnya bi' hukum. Imam Izzuddin Ibn Abdussalam andi' kitab kènè' abahas tentang hokom ulama entar dâ' pamarènta. Bâdâ sè wajib, bâdâ sè sonnat, bâdâ sè makruh, bâdâ sè haram. Meskipun ternyata neng kenyataan nèka bânnya'an haram. Kèng bâdâ sè wajib. Nama wajib? Oke. Bâdâ pamarènta sala, ulama laèn adâ' nglang-lang. Sampèyan sè bisa. Wajib entar. Bâdâ setiap ulama neng è labângnga naghârâ berarti haram. Ketika sampèyan bisa neggu' dâ' ka napa? Dâ' ka nafsona. Lo' bisa èpangaruhi kalabân imingan saporana sè lakar nèka lakar molaè lambâ'. Ri'-berri' dâri sultan nèka kan molaè lambâ'. Bânnè samangkèn molo. Setiap ulama sè entar sultan mesti ri'-berri'. Mesti nyamplobin, mesti. Nèka mangkèn èbahas lanjhâng lèbâr bi' ulama dâri segi fikih. Nèka bânnè pembahasan Ihya. Kitab fikih nèka bânnya'. Oke. Fiqh, lebih fiqh muqaran, fiqh sè lakar umum, abahas masalah kènto. Nèka bâdâ sebagian ulama lakar wajib dhâddhi DPR. Bâdâ sebagian ulama wajib dhâddhi bupati. Kor lakar teppa'. Meskipun pada kenyataan ghellâ' non saporana. Ma' ulama sè dhâddhi bupati, sè dhâddhi anu, saporana-saporana. Bânnè nonton sèttong orèng, bânnè. Oke, dâri zaman lambâ' pèn, ma' ulama sè dhâddhi pamarènta, bânnya' takanyot aghâma. Bânnya' takanyot akhlak. Oke, nah, mulai sè pamarènta, sè semma' dâ' pamarènta. Oke, namong bâdâ di antara mereka, niyatta pagghun teppa', niyatta pagghun ikhlas. Oke, pagghun èjâgâ bi' Allah, entar ka kassa bânnè semata-mata untuk èberri'in cabis, bânnè. Dan sedangkan untuk amar ma'ruf nahi mungkar, dan semacam. Makanya kecil kuwen dalam praktek sosial è zaman samangkèn ka'dinto. Bâdâ hukum fikih. Kaulâ bisa pas mangkèn abhânta masalah ukuran tasawuf. Ukur para aulia. Mon ukur para aulia, lo' bisa sèttong orèng alim kènto neddhek è labângnga pejabat, kecuali kèng bâdâ parlona aghâma. Itu, ya, lè. Kecuali bâdâ parlona aghâma. Lambâ' mulai zaman tabi'in, Atha ibn Abi Rabah. Ghi' èpanggil, èpanggil, èpanggil. Lo' toman entar dâ' ka rapet. Ghi' pas toman sèttong bâkto entar. Ane tok-tok bi' satpam, èngghi, satpam noktok dâ' ka rajâ, nèka bâdâ Atha ibn Abi Rabah, ulama ahli Mekkah, tabi'in, mufti Mekkah. Aduh, ajiyâ jhâng lo' kanna', sè tèmè' kanna' èko. Ternyata dâpa' kèng coma entar amar ma'ruf nahi èngè'èn, bâng pamarènta. Wah, neng pèngghir naghârâ, pèngghir daerah desa, bâdâ randhâ, kelaparan. Ko' entar dâ' kampong desa, bâdâ ana' yatim terlantar. Wallahi, bâng paghi' bhâkal ètanya'aghi bi' Allah. Maka sakalangkong rajâ ka'dinto, pas aberri' saponcèn dâri emmas. Oke. Sanè berri' ètolak. Arè bânnè ka engko', ka orèng sè èlaporraghi engko' jiyâ bâgi. Randhâ bân ana' yatim sè terlantar neng pèngghirân naghârâ lo' ècapo' bi' pejabat kakè, lo' ècapo' bi' pegawai kakè. Kaloppaè. Arè bâgi, engko' lo'. Terros nompa' hemar. Nompa' hemar. Lo' nompa' jhârân, lo' nompa' hemar. Tapè sadhâjâ masyarakat nondhu' kabbhi, teppa' keluar dâri. Anèka sè maksod. Dhâddhi, oke. Bâdâ polè Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah toman maso' dâ' ka gubernur atau bupati. Oke. Nyata Imam Abu Hanifah kènto andi' tatangghâ sè lakar aganggu dâ' Imam Abu Hanifah mon molang, tar-kitaran. Musik malolo. Sampè' santrèna usul apa? Torè pola èghujur romana. Lah, wis tang tatangghâ, tang tatangghâ. Tang tatangghâ. Jadi, dâ' tatangghâ. Abu Hanifah. Oke, sampun ternyata andi' masalah sampè' ètangkep. Bi' polisi apa? Mangkè Abu Hanifah dhibi' entar. Lo' nyoro santrèna. Dâ' kepala polisi, kabâlâ gubernur, engko' andi' tatangghâ. Oke, ètahan. Mon bisa, leppasaghi. Engko' sè tanggung jawab. Majârâ bârâmpa untuk melepaskan tahanan. Maka bi', èngghi, maka bi' polisi kènto, ya, tolong gubernur, gubernur seppo. Èngghi. Aduh, Abu Hanifah kan. Èngghi. Abu Hanifah kan na' mènta bebasaghi tatangghâ. Èngghi. Maka bi' Abu Hanifah, èngghi. Bi' gubernur, lagghu' napa? Lagghu' kaulâ marènta dâ' kepala penjara, malè èpakalowar tatangghâ sampèyan. Maka Imam Abu Hanifah adhâbuwâghi, "Arè tang tatangghâ dâ' emma samalem engko' laghi' tanggung jawab dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara engko' bisa, sementara bâ'na bisa atau ngutus dâ' kepala penjara soro pakalowar. Arè tang tatangghâ bâgi dâ' emma engko' dâ' Pangèran." Jadi malem terpaksa ya, anu, akhir Imam Abu Hanifah sè ajemput dâ' penjara. Kakè bebas, bâdâ sè ajamin. Sapa sè ajamin? Abu Hanifah. Langsung sandhâpa arèmpek langsung ampel dâ' ka to'ot. Sanèka dhâri santrè palèng semma' nèka, apa? Ulama, èngghi. Dhâddhi, bâdâ parlona kadhâng dâ' ka napa, dâ' ka pamarènta dâteng. Èngghi, bânnè parlo dâteng. Namong secara umum, la dâ' parlona dâri okoran tasawuf, anèka lo' abung-hubung dâ' politik bân parènta bân samacem nèka. Èngghi. بل ينبغي أن يحترز عن مخالطتهم. Parjhughâ arep apangrasa pasèra ulama akhèrat dâri agaul bi' sultan, èngghi bi' pejabat. وإن جاءوا إليه, èngghi. Sè dâteng kabbhi pasèra pejabat ilahi dâ' ka orèng. Makè acabis, mon bisa, èngghi bânnya'. Èngghi sabâgiyân ulama ghâto abâng lo' endâ' entar dâ' ka pejabat, mon pejabat rabu, lo' èpangghi romana. Jhâjhân è lowar. Karena kadang pejabat parlo dâ' ulama untuk menegakkan syiar agama kadang. Dan nèka bi' ulama sabâgiyân sè woro' nganèka mon la kala terpaksa kodhu atemmo, ulama lo' entar dâ' ka pejabat, pejabat lo' èpacabis ka dâlem. Jhâ' panèngghâ' ka tang langghâr. Jhâ' panèngghâ' ka tang tanèyan. Ajhânjhi, dâ' utus ghellâ' ajhânjhi, temmo dimma? Temmo nang lapang, temmo nang samangkèn ngala' restoran nang lowar, Mas. Nèka sè maksod. فإن الدنيا حلوة خضرة. Maka, karena songghuna dhunnya panèka manès bân ghântheng, biru kok. Èngghi. وزمامها بأيدي السلاطين, dhinèng kedhâlina dhunnya panèka è tanangnga para pejabat. Dhunnya nèka nikmat, manès. Èngghi, sementara sè neggu' dhunnya èngghi pejabat, bi' pegawai nèka. Sèra polè. Èngghi, والمخالط لهم لا يخلو عن تكلف في طلب مرضاتهم واستمالة قلوبهم مع أنهم ظلمة. Èngghi, dhinèng sè agaul dâ' ka pejabat, dâ' ka pamarènta, panèka ta' seppè dâri jâ-ngajâ è dâlem nyarè karennana sultan. Èngghi. Mostè taghâgghâr nga' nèka. Sè semma' dâ' pejabat, san pejabat mènta hokom soro pahalal demi masyarakat, mostè jâ-ngajâ lagi hokom. Mon dhâddhi ulama sè semma' dâ' Islam, mostè bânnya', èngghi. واستمالة قلوبهم bân macondong atèna para sultan, مع أنهم ظلمة, sarta saongghuna salatin ظلمة panèka orèng zalim. Bânnya' orèng zalim, pèssèna ra'yat bân samacem. Nèka bânnè samangkènan molaè lambâ'. Molaè lambâ', mangkana sultan sè palèng adil samarèna Khalifah Pak Umar bin Abdul Aziz. Sampon dhâddhi sultan, èberri'in kereta kencana untuk, èngghi, pamèngkir, engko' orèng Islam, padâ bi' orèng Islam sè laèn. Maka nompa' jhârânna sè biyasa. Sampon dâpa' dâ' ka dâlem, èberri'in karpet merah untuk kemuliaan. Panyèngghâ, panyèngghâ. Engko', èngghi, sabâgiyân engko' padâ orèng Islam, padâ bi' biyasa. Èngghi, èangka' dhâddhi pamimpin, Pak, ka'dinto, bân partama sè èlakonè napa? Mokka' sadhâjâna emmas-emmas andi'na to-rato bân pamimpin sè lambâ' sè kaduwâ. Bukka' kabbhi. Nè-binèna, èngghi, bupati, gubernur, menteri, bukka' kabbhi, bukka' kabbhi, polong, arè bânnè andi'na, arè andi'na rèng fakir, arè andi'na rèng randhâ, arè andi'na ana' yatim, arè andi'na masyarakat, rakyat. Toman sèttong bâkto pottrana kènto terro dâ' ka apel. Sementara bâdâ apel, apel rèng fakir. Naghârâ ngompollaghi apel untuk èghâbây dhâ'ârân tu'um dâ' rèng fakir. Ana'na terro sèttong. Bi' embung para' èberri'â. Ètemmo bi' Umar. Wallahi. Ngakan apel orèng masyarakat jiyâ sèttong bhâi. Oke. Engko' lo' tao sè nangghung paghi' jhâu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng bu apel sèttong, korupsi sèttong bu apel. Sè la karè nèka, nèka lambâ', èngghi. Dhâddhi la kala, èngghi. Nya'-bânnya'na la kala, èngghi. Nya'-bânnya'na bânnè kabbhi la sè ngajhâk. Abâ' enta su'udzon wa husnudzon laèn polè. Mungkin laèn okoran kaulâ bi' sampèyan, seharusnya mon lo' ngatèla'aghi pon husnudzon. Insyaallah. Cuma nya' bânta lumrana, èngghi, molaè lambâ' la kala, napa, buk tacarbuk la ka pèssè-pèssè, nganèka la kala dâri pamarènta nèka. Kan ulama sè la kala tènga-tènga la hokom wara', èngghi, lo' aghâbung dâ' pamarènta kènto, kecuali mon teppa' parlo bâdâ urusan agama. Nèka sè maksod. ويجب على كل، Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mungkin coma bhendher. Adâ' napa? Mola kala sultana bhendher, ulama bhendher. Nasehat, jujur, bân dalam rangka korupsi bân semacam. Punten. Mbak bâris sèttong orèng alim neng Mekah, Mufti Syafi'iyah, Imam Zaini Dahlan, sè ngarang kitab, saran kitab, saran Jurumiyah. Kitab Mukhtasar, bâdâ saran kan, saran kèto sè ngarang sèra Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Nèka arampek bi' pemuka neng Mekah, è dâlem urusan bab Masjidil Haram, urusan dakwah bân pas adhâbu, "Mon rajana enga' rèya, maka bâktona ulama arampek bi' rajâ. Artèna mon rajana enga' jiyâ bân ulama enga' sèngko'. Mon rajana adil enga' rèya bân ulama èngghi enga' sèngko', maka setiap bâktona ulama arampek bi' pamarènta." Dhâddhi mangkana jhâ' kowen kabbhi, bânnya' pan-bârâmpan ulama sè rèka ghellâ' dhâddhi pejabat pamarènta bân sukses dhâddhi tokang potos neng Makkah, sukses dalam menegakkan syiar Islam bân semacam. Namong risikona pagghun rajâ. Bân ta' risiko pagghun rajâ. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى: بوجود أصل المحبة في قلوبهم التي أثمرت حلاوة الإيمان والطاعة حتى جعلتهم لا يشعرون بما سوى طاعة مولاهم. Bân kalabân bâdâna asal cinta è dâlem atèna orèng-orèng bânnya', para ulama salaf, allati kang cinta sè matombu dâ' ka manèssa iman bân ta'at, sampè' adhâddhiyâghin manèssa iman bân ta'at dâ' sadhâjâna para ulama salaf, la yash'uruna, ta' arassa kabbhi kalabân bhârâng salaèn ta'at dâ' ka Ghustèna para ulama. Dhâddhi, tèngkana para ulama napa mè' bisa lo' sadar dâ' bhârâng sè terjadi bâkto abhâjâng. Oke, karena bâdâ asal cinta sè lakar ghellâ'. Oke, orèng mola cinta. Mangkana cinta nèka kekuatan paling rajâ untuk ngobâ sèttong orèng. Imma ngobâ jhubâ', imma ngobâ bhâghus. Cinta. Kan Abdullah bin Umar adhâbuwâghi, bâdâ orèng ibadah polowan juta taon, sampè' padâ bi' ibadana malaèkat, tapè neng atèna adâ' cinta dâ' Allah, adâ' cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, maka ibadana padâ bi' bu'-arbu' sè tadâ'. Cinta dâ' ka Allah, cinta. Cinta nèka bisa ngobâ. Orèng mola cinta, oke. Lo' endâ' rojhâk pas binè' lebur nyaman rojhâk. Nyoro nyaman kèya rojhâk. Dâ' nèka jhughân. Oke, bab ibadah. Dhâddhi orèng binè', mangkana sampèyan mon dhâddhi orèng bhâghus, cintaè orèng binè' marè bhâghus kabbhi. Oke, dâlem bab halal, dâlem bab, oke, dâlem bab kabhâghusân bân samacem. Oke. Dâ' nèka jhughân dâlem bab jhubâ'. Mon la kalèro cinta dâ' orèng jhubâ', las-las kabbhi. Ya, mangkana cinta, oke. Al-hub. Nèka jhughân, nèka rahasia cinta dâ' ka Allah, èkollè bi' orèng sè abhâjâng. Sehingga makè bâdâ pang-pang rebbhu, lo' èkarassa. Mon la cinta, makè todi', èkerra' lo' èkarassa. Oke. Lo' èkarassa sakè'. Dan nèka jhughân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. لعل الناظر في أحوال السلف وأخبارهم يستشعر في نفسه البعد عنهم والاستغراب لأحوالهم السنية. Bân manabi-manabi orèng sè nèngalè dâlem tèngkana ulama salaf, bân kabhâr ulama salaf panèka arassa è dâlem abâ'na orèng al-bu'd anhum, dâ' ka jhâu, paham dâri ulama salaf, wal istighrab li ahwalihim, bân nganggep anè dâ' tèngkana ulama salaf as-saniyah sè tèngghi. وما ذاك إلا لاستغراق العبد في الغفلة عن الله تعالى. Bân tadâ' panèka sebbhut kecuali karena karemma sèttong manossa, sèttong kabulâ, è loppa dâri Allah Ta'ala. Dhâddhi mon bâdâ sè ngoca' anè, mè' bisa Abdullah bin Zubair teppa'na tanceppana neng sokona ècabut neng teppa'na bhâjâng tanpa èbius. Lo' arassa sama sakalè. Mon nganggep anè, berarti sè nganggep anè kènto' kèng ghi' lo' padâ cintana sareng Abdullah bin Zubair. Nèka sè maksud. Oke, dhâddhi mon bâdâ sè nganggep anè, masa' orèng abhâjâng, pang-pang masjid rebbhu lo' èkarassa. Berarti kèng sampèyan, kèng. Oke. قال سيدي أحمد بن عطاء الله في تاج العروس في تهذيب النفوس. Adhâbu Ghustè Ghulâ Ahmad ibn Athaillah As-Sakandari, oke, morèdda Imam Mizzi, morèdda Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, di tarekat Syadziliyah. Oke, sè andi' karang, oke, ngarang kitab Hikam. Oke. È dâlem Tajul Urus, è dâlem Tahdzibun Nufus. Tajul Urus. Tajul Arus. Oke, Tajul Arus, mahkotana mantan. Fi Tahdzibin Nufus, è dâlem mabersè abâ'. Arus nèka mantan binè'. Aris nèka mantan lakè'. Nèka bhidhâna. Arus, lo' osa bâri' ta' marbuto, lo' osa bâri' ta' ta'nis. Arus, lo' osa ngoca' arusa. Meskipun ollè ngoca' arusatun mantan binè'. Tapè makè lo' bâri' ta' arus nèka mantan binè'. Aris nèka mantan lakè', engko' iyâ. Nèka bhidhâna lakè' binè' dâlem mantan. Oke. "Wa ma sababu istighrabika li ahwalil arifin illa istighraquka fil qati'ah." Tadâ' sabâb nganggep anèn sampèyan dâ' tèngkana orèng-orèng wali, kecuali karma sampèyan è dâlem pegghâ'. Sampèyan mon orèng wali ibadah, sampè' èangghep anè bi' sampèyan, kèng sampèyan andi' sifat pegghâ' dâri Allah. Orèng sè lo' pegghâ' dâ' Allah, lo' kèra nganggep anè. Rèng wali bisa hatam Qur'an, èngghi, rèng hatam Qur'an lempasan Imam Syafi'i 25 kalè. Sèyang hatam, malem hatam sakalèyan, sèyang hatam sakalèyan, laènna Qur'an sè èbâca neng bâjâng tarawih. Imam Syafi'i. Bâdâ polè Sa'id ibn Jubair, kan? Kadhâng tello kalè, tos bâkto. Tello kalè, bân arèna tello kalè. Sèyang sakalèyan, malem sakalèyan, paghi' andi' bâkto lebbi kadhâng. Ghi' sempat sakalèyan aghi'. Tos bâkto ghâgghâr ka tello kalè, tello kalè. Biyasana hatam du kalè sebenarnya, du kalè, du kalè, du kalè. Tos bâkto ghâgghâr dâ' tello kalè. Qur'an la dhâddhi dârâ dâging. Orèng mon la pancas maca Qur'an kan lo' kèra Fatihah. Makè la, karna pancas èbâca bân arè bi' kaulâ bi' sampèyan. Makè la pataddes pakkun, ha, kho, dal, pakkun tebel tepes bisa. Èngghi, dhâddhi lèsanna, èngghi, ma' ulama lambâ' dâ' Qur'an lampon. Èngghi. Nèka sè maksod. "Walau syaraktahum fil asfari la syaraktahum fil akhbar. Walau syaraktahum fil asfar la syaraktahum fil akhbar." Panjhâ sakènga, èngghi, nyekotonè sampèyan dâ' orèng wali, fil asfar, è dâlem parjhâlânan, è jhâlân dâ' ka Allah, jhâlân dâ' ka rahmat Allah, dâ' ka, èngghi. La syaraktahum fil akhbar, yaktèna, èngghi, nyekotonè sampèyan dâ' ka para auliya fil akhbar dâlem kabhâr. Jhâ' neng kabhâr sampèyan palèng bi' kabhâr orèng wali. Jhâ' sakèng sampèyan padâ akhlak bân semangat padâ bi' orèng wali. Èngghi, orèng wali bisa bhâjâng sonnat 1000 raka'at samalem, sampèyan ghâmpang 1000 raka'at, sonnat 1000 raka'at. Kor sampèyan padâ ghi' pangkadhâna wali. Sampèyan sè nganggep anè dâ' orèng wali bisa bhâjâng sonnat 1000 raka'at, karna sampèyan ghi' laèn cep-cepan. "Walau syaraktahum fil ana, la syaraktahum fil hana. Walau syaraktahum fil ana'i, la syaraktahum fil hana'i." Bân sakènga nyekotonè sampèyan dâ' ka para auliya fil ana, è dâlem kasossa'an, la syaraktahum, yaktèna nyekotonè sampèyan dâ' ka para auliya fil hana, è dâlem kasennengngan. Oke. Dhâddhi, sakèng coma tèngghu, masa' rèng wali bisa, mè' bisa, ya, hatam Qur'an du kalè bân arè, mè' bisa, ya, bhâjâng 1000 raka'at. Sampèyan kan kèng ajhâling neng sennengnga malolo. Rèng wali san la sukses, senneng, ghâmpang ibadah, senneng ibadah, manès ibadah. Èngghi, nyepcep dâ' ibadah manès, baru èkèdingngaghi bi' kopèng. Tapè Imam Syafi'i sè hatam du kalè kan to' lo neng sampèyan usahana sebelum bisa nghatamaghi Qur'an du kalè. Teppa' ghi' ceng-lanceng, teppa' ghi' dhâng-ngodhâng. Bânnè neng-tenneng nga' kaulâ bi' sampèyan. Ya, sampèyan sè sakèng padâ usahana bi' para auliya, bhâkal padâ kèya mangkèn hasil padâ bi' para auliya. Kaulâ bi' sampèyan kan la marè hasil malolo. Hebat ya, orèng wali bisa ngabbher. Wirid apa? San la ètèngghu ngabbher. Oke. Jhâjhân lambâ' sebelum ngabbher. Awirid napa nèka? Asa-pasa kè lo, oke. Asa-pasa lo dung-tèdung bân malem. Nèka sè maksod. Mangkana kaulâ bi' sampèyan kadhâng kèng la maca san la manyaman, rèng wali san manyaman. Siapa yang lambâ' sè usaha teppang ariyadhu, teppang alatè bân semacam. Nèka dhâbuna Imam Athaillah As-Sakandari. "Wa qad ataltul kalam fi mawdhi'is sholati hatta kada yakhruju bina 'anil mawdhu'il ladzi nahnu bisadadihi." Bân ongghu malanjhâng dhân kaulâ dâ' kabânta è dâlem pembahasan bhâjâng, sampè' para pabânta panèka makalowar dâ' dhân kaulâ kabbhi dâri pembahasan, alladzi kang bahasan, dina dhân kaulâ kabbhi panèka yaitu pembahasan. Padahal nèka kitab-kitab pasa, tapè kaulâ malanjhâng pembahasan bhâjâng, karna anapa? "Li'anni ra'aitul hajata tad'u ila targhibi fi hadzal ruknil azim." Karna sabudhân kaulâ nèngalè dhân kaulâ dâ' ka hajat, èngghi, ngajhâk, tad'u, hajat ngajhâk ila targhib, ila targhib dâ' ka malebur, è dâlem panèka rukun sè molja. Alladzi kang rukun panèka sala sèttong rukun, rukun aghâma. Wat tarhib, bân matako' min tarkihi, dâri atèngghâl rukun, alladzi kang rukun, huwa hadmun li ruknin matin. Alladzi kang, èngghi, atèngghâl panèka maghujur dâ' ka pang-pang sè kowat. Èngghi. Dhâddhi, karna kaulâ melihat bhâjâng lèma' bâkto kèto penting. Karna jâgâna aghâmana pastè rasaos kalabân bhâjâng lèma' bâkto. Bân robbhuna aghâmana pastè rasaos, nèka kalabân atèngghâl bhâjâng lèma' bâkto. Faqad ahmala katsirun minan nasi hadzal fardha bit tarki marratan min ba'dihim. Bân ongghu-ongghu ya-nyèya pastè sabânnya' dâri manossa, dâ' panèka fardhu kalabân atèngghâl sakalèyan min ba'dihim. Dâri satengngana manossa. والتأخر عن الوقت من البعض الآخر. Bân makabudi dâri bâkto, dâri saparo sè laèn. Kadhâng ètinggal sama sakalè. Kadhâng makè ètinggal kalowar dâri bâkto. Nèka berarti ènthèng. وربما جمع بعضهم بين صلاتين في وقت واحد. Bân terkadang makompol satengnga manossa è antarana duwâ' solat è bâkto sèttong. Bâktona asar, èssèna dhuhur bi' asar. Bâktona maghrib, èngghi èssèna maghrib bi' asar. Bâktona isya, ternyata èssèna maghrib bi' isya. ويؤديها في خفة من الحركات ونقرة كنقر الديك. Bân anekkanè orèng dâ' kabhâjâng في خفة, kadhâmmangan dâri pan-bârâmpan ghuli. Èngghi, ghulina mang-dhâmmang, tèng-ènthèng, cèng-èncèng. Ngalaksana'aghi bhâjâng cora' kèng adâ' parlona. ونقرة كنقر الديك, bân nyocco' akadhi cocco'na ajâm. ومع ذلك يقدم حظوظه النفسية من طعام وشراب ونوم وراحة. Dâri orèng tersebut panèka maka adâ' dâ' bâgiyân-bâgiyân orèng sè bhâsa nafso dâri dhâ'ârân, bân kakanan, bân tèdung, bân istirahat. San bhâjâng yèn-nayèn, san urusan kalambhi, saarè samalem. San urusan dhâ'ârân, saarè samalem. San urusan, èngghi, bur-lèburân, sabulân penuh. Èngghi, nèka sè maksod. Kenapa mè' bânnè bhâjâng sè èghâbây èpentingngaghi? ونحو ذلك على النهوض إلى الصلاة. Bân masebbhut atas jâgâ إلى الصلاة dâ' ka bhâjâng. التي kang bhâjâng هي سبب سعادته الدنيوية والأخروية. Kang bhâjâng panèka sabâb kaontong orèng sè bhâsa dhunnya, èngghi, bân bhâsa akhèrat. وذلك هو عين التهاون بأمر الصلاة. Dâri kasebbhut panèka kahanan ènthèng kalabân parkara bhâjâng. San bhâjâng èkala' yâ-tayâ, san urusan nafso, èngghi, cè' èpentingngaghi sampè' lo' dung-tèdung sabâb sè ngurus kalambhi, ngurus dândânan, ngurus dhunnya, pesta bân samacem. ويكثر ذلك جدا كما هو مشاهد لدى من يعاني أمرا دنيويا يريد أن ينتهي منه. Bân bânnya' panèka sebbhut jiddan sakalè, èngghi, sanget, kalabân sanget, kadhi bhârâng sè èsaksè'è sèttong orèng يعاني, sè jâ-ngajâ dâ' ka amal sè bhâsa dhunnya, يريد أن ينتهي منه, sè akarep-arep marè pasèra orèng منه dâri amal. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi orèng kadhâng, èngghi, mènthèng ka bhâjâng, karena mènthèng dhunnya. Lagghi' marè dhunnya rèng ko' lagghi' apa bhâjâng bhâghus. Padahal jhâ' sakèng bhâjâng èpapenting lebbi dâri dhunnya sè èurus, dhunnya sè èurus pocor-malocor gitu. Bisa jadi ghâbây alasan dâri balkot manossa. Dâri pencoleng manossa. Kè' bhâjâng kakè, wah, wah, cepet-cepet ngarè, anjâ kèng lako ya. Lagghi' ko' mon andi' gaji dâri lako rèya, insyaallah ko' lagghi' lebbi bhâghus ka bhâjâng. Padahal, ya, sakèng sè ngaji sakonè' bân 5 mennit, pabhâghus bhâjâng meskipun sibuk kalabân dhunnya. Dhunnya sè malarat bhâkal èpaghâmpang. Nèka sè maksod dhâbu ka'dinto. Èngghi, كمن يمتهن بشأن البيع والشراء، فإنه لا يترك ذلك لأجل الصلاة. Kadhi orèng sè ècobâ kalabân parkara juwâl bân bellè. Kan sokona orèng panèka ta' tinggal orèng tersebut لأجل الصلاة karena arara bhâjâng. حرصا على الربح المنتظر, karena angkara atas bâtè sè èantos. من وراء ذلك البيع والشراء, dâri budina ka'rowa belliyân bân juwâlân. Oke. Dhâddhi, lo' abhâjâng lagghi' ngotona bhâi. Nèka teppa' mèra-mèra, kan bânnya'. Oke. Lo' abhâjâng, teppa' mèra-mèra samangkèn. Lagghi' bhâjâng kèto, lagghi' bisa èserraè budi mon nèka, èngghi bâdâ nèka lo' bisa èserraè. Padahal jhâ' sakèng jâ-ngajâ. 5 mennit bhâi. Bâdâ sè bhâkal ètambâi bi' Allah lebbi bânnya'. Dâri pelanggan sè ro' èlatè. Tuh, dua kèng cuma masalana kadhâng bâdâ kènto lo' aropa pèssè malolo. Aropa kasèhadhân, aropa kajembhârân, aropa kasuksesan, aropa na' poto sè bhâghus. Nah, nèka sè èmaksod. Tapi bisa jadi sampèyan lo' abhâjâng, naudzubillah, kèng gara-gara bâdâ. Bâdâ kollè pèssè, tapè na' poto lagi. Tapè kasèhadhân, panyakèt, san la towa lagi, iyâ panyakèt. Bâdâ sè polong oleh lambâ', èghâbây pèssèna obat. Nèka sè maksod. Padahal, dhâbuna kèyaè kènto, jhâ' sakèng jâ-ngajâ. 5 mennit bhâi. Ta' langkong ghi' abhâjâng, ta' mèlo. Ta' kendhâng entar ka orèng, ya, to. Bân toman, èngghi, ècoba sèttong orèng sobbhu nèka teppa' bânnya' bâdâna, bânnya' pelanggan, èngghi. Terros ro jhâjhân. 2 arè. Atau 3 arè. Atau 7 arè. Mon lo' bisa saarè bhâi. Èjhâjhân longko. Ngèntep, amèt ta' langkong ghi' bhâjâng sobbhu. Kalaghuna du kalè lipet, Pak. Sè dâteng orèng, pelanggan orèng entar ka nèka kabbhi. Ènantè' teppa'na abhâjâng sobbhu. Ta' langkong ghi' ghulâ abhâjâng sobbhu. La orèng justru sella èngghi. Kabhâr orèng kènto' ghi' abhâjâng sobbhu, orèng pas bânnya' tertarik nèka. Kan lo' èsangka, bhârâng lo' èsangka. Nèka sè maksod. Nas'alullahal karim an yuwaffiqana jami'an ila ma fihi hubbuhu wa ridha. Nyo'on dhân kaulâ kabbhi dâ' ka Allah sè maha lambâ', arep aparèng taufik, kakowadhân Allah dâ' dhân kaulâ kabbhi jami'an sadhâjâna, dâ' ka bhârâng film bhârâng kènèng cintana Allah bân ridhana Allah. Amin ya rabbal alamin.